In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but we will see more precisely pendant que. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So this lesson is about pendant que. And the connector pendant que can be translated into various ways in English, including while, as, when, and during the time that. So we will see some examples with pendant que. Pendant que je lisais un livre, il a commencé à pleuvoir. Pendant que je lisais un livre, il a commencé à pleuvoir. Pendant que nous déjeunions, nous avons discuté de nos projets pour les vacances. Pendant que nous déjeunions, nous avons discuté de nos projets pour les vacances. Pendant que tu étais au téléphone, j'ai préparé le dîner. Pendant que tu étais au téléphone, j'ai préparé le dîner. Pendant que le professeur expliquait le cours, certains étudiants prenaient des notes. Pendant que le professeur expliquait le cours, certains étudiants prenaient des notes.